Lavassaare muuseumraudtee asub Pärnust umbes 24 kilomeetri kaugusel Lavassaare vanadepoo territooriumil. Eesti Muuseumraudtee MTÜ on loodud aastail 1895-1975 tegutsenud üldkasutatava kitsarööpmelise juurdeveoraudtee ajaloo kajastamiseks. Lisaks sellele kajastab muuseum ka tööstus- ja militaarraudteede ajalugu Eestis. Muuseumi ja muuseumraudtee tööd korraldavad vabatahtlikud entusiastid oma tööst vabal ajal. Paljud neist ei ole seotud oma erialalt raudteega, vaid on leidnud muuseumi tegevuses meeldiva ning huvipakkuva ajaviite ehk hobi. Füüsilistest isikutest liikmete arv ei ole suur, mis ei tähenda, et huvi selle tegevuse vastu puudub. Muuseumis on siseekspositsioon, kus on eksponeeritud üle 500 erineva museaali. Siit võib leida fotosid erinevatest aegadest Eesti kitsarööpmelisel raudteel. Fotodel näha erinevaid vedureid, vaguneid, mis on aegade jooksul vuranud meie maal, eri aegadel ja olukordades. Samuti on võimalus tutvuda läbi fotomaterjali Eesti raudtee arhitektuuriga, mis algas aastal 1896 ja lõppes 1950-ndatel. Lisaks on võimalus tutvuda raudteel kasutusel olnud erinevate tööriistade ja joonistega, mida kasutati nii raudtee ehitusel kui ka remontimisel. Säilinud on ka mõned algusaegade side- ja signalisatsiooniseadmed, nagu näiteks sauaaparaadid rongide turvaliseks liikumiseks jaamade vahel, telefoniaparaadid jaamade omavaheliseks suhtlemiseks ja ka hulga erinevaid laternaid, mida kasutati semaforides, reisivagunite valgustuseks, pöörangute laternates ja ka paljudes teistes kohtades, kus oli vaja valgust, kas siis ohutuse või jalge ettenägemiseks. Muuseumifondis on üle 70 ühiku erinevat veeremit, sealhulgas 5 auruvedurit ning rida tehnilisi seadmeid. Enamus neist paikneb välisekspositsioonis. Töötavad liiklusvahendid seisavad depoos, mis on ehitatud 1924. aastal. Meie välisekspositsioonist võib näha unikaalset Saksa väliraudtee vedurit, 19. sajandi lõpus ehitatud kaubavaguneid, 20. sajandi 20. 30. aastatel ehitatud kaubavaguneid ning ainsat Eesti unikaalset reisivagunit aastast 1939. Peaaegu täies mahus on muuseumis esindatud ka Nõukogude ajastu veerem. Välisekspositsiooni hulka kuulub ka 2 kilomeetri pikkune raudtee muuseumi ja Lavassaare asula vahel, kus liigub muuseumrong. Muuseumrongiga saab sõita juunist septembri lõpuni igal laupäeval. Gruppidele on võimalik tellida rongisõit ka teistel nädalapäevadel. Grupid üle 40 inimese saavad soodustust muuseumrongiga sõites 20%. Väike ekspositsioon asub ka Pärnus Rengi tänaval endise raudteejaama territooriumil, kus aastal 1896 väljus esimene kitsarööpiline rong Eestis Valga suunas.
muuseumi 2 kilomeetri pikkusel raudteelõigul on võimalik sõita lisaks muuseumirongile veel mootorresiiniga, käsiresiiniga, rööbas kiirabibussiga ja piknikurongiga. Ka nende rööbassõidukite kasutamise tingimused on olemas muuseumi kodulehel. Muuseum restaureerib oma museaalid ise. Suuremad toetajad on Eesti Raudtee ja Edelaraudtee, aga on ka eraisikuid, kes on andnud panuse muuseumi eksponaatide restaureerimiseks. Muuseumi kodulehel saate ka ise toetada eksponaatide restaureerimist rahaliste annetustega. Muuseum omab ka mitmeid koostööpartnereid väljaspool Eestit. Lähimaks on Kulbene aluks kitsaröötmelisel liinil tegutsev Vanitis. Seal on võimalik tellida sõit Eesti Muuseumraudtee auruveduriga KG ja tulevikus ka auruveduriga GR, mis küll hetkel on restaureerimisel. Sõitusid saab kokku leppida Vanitise kodulehel. Viide neile on olemas ka muuseumi kodulehel. Maikuus 2009 saabub Eestisse tagasi auruvedur KG ja siis on võimalik ka muuseumi 2 kilomeetrisel raudteel ettetellimisel teha rongisõitu. Seega, tere tulemast meie raudtee muuseumisse, kus on nii vaatamist, katsumist kui proovimist. Siin saab aega veeta oma pere või sõpradega piknikurongil, tunda sõiduelamust muuseumrongiga, resiini või siis rööbas kiirabiga, tellida giiditeenust, osta muuseumi teesärke, raamatuid ja postkaarte. Kui teil on huvi raudtee ajaloo vastu, siis ärge olge tagasihoidlik või eelarvamuslik. Võtke meiega kontakti. Koos suudame teha enamat ja te saate oma huvidele täieliku rahulduse.